na czarno. O! Oberschlesien ist mein Liebesheim. Witajcie! Zanim zaczniemy dzisiaj usprawiać, to chcę pozdrowić paniczka Beata z Bytomia i jej chłopa. Czemu? No bo oni durś oglądają moje tajliki, no i ostatnio wyszli z taką propozycją i richtig mam jej rad. Są w łaziskach, no ale dzisiaj nie będziemy tak genau o łaziskach gadać i no to będzie takie tło. Ten most już znacie, prawda? Jeśli jeszcze nie, to kuknijcie się do innych filmów o łaziskach, o samych łaziskach, o grubie, o osiedlach, roztomajte filmiki są. Dzisiaj pousprawiamy się o bieda szacht. No ale najpierw, zanim zaczniemy usprawiać o tych bieda szachtach, to powiemy się, czym tak genau jest szacht. W sumie przy grubie Bolesław Śmiały, kiedyś Aleksander, i mamy dwa szachty, prawda? Szacht Aleksander 3 i szacht Aleksander 1. Do czego służą szachty? No kosz do gruba ma szacht. Przede wszystkim do zjazdu grubioży i wyjazdu, do transportu ludzi. No i do czego jeszcze? Do transportu urobku, czyli transportu węgla. Są jeszcze luftowe i insze, no ale przede wszystkim na tym się skupmy. To już wiemy, czym są szachty. A czym są bieda szachty, o tym dowiecie się za ruskim. Na przełomie lat 20. i 30. XX stulecia na świecie szalał wielki kryzys gospodarczy. Dotarł on i tutaj, na Górny Śląsk. Do autonomicznego województwa śląskiego, które w latach 1922-1939 znajdowało się we II Rzeczpospolitej. Było to najmniejsze, no ale najbogatsze województwo w międzywojennej Polsce. I tutaj zwalniano persony ze werków, ze grubów. Co zrobiły grubiorze, no i też inne hopy, no ale przede wszystkim grubiorze, bo oni mieli ten fach w rękach. Co by wyżywić familio, to zaczęli głębić szachty na polach, kaj węgiel nisko zalegał, kaj były niskie pokłady węgla. Zamianowano te szachty bieda szachtami. Ja. Czasem stykło pora metrów, zazwyczaj 6-8 metrów, czasem poranoście metrów. Złażono tam, niekiedy robiły to też bajtle, bo był to mały otwór, lepiej się zmieściły. I wydobywano węgiel, co by hajcować we chałupach, no a nadmiar sprzedawać. Pora razy taniej niż na grubach. Tutaj my są na wieżysku pomiędzy łaziskami Strzednimi, Mikołowem a Werami. Były te największe bieda szachty tutaj w łaziskach na granicach państwa pszczyńskiego, księstwa pszczyńskiego. Wery są troszkę dali, no ale tutaj myślę, że też te bieda szachty były. Te bieda szachty były obudowane drzewem ze okolicznych lasów po wycięciu strowów. Ten proceder był nielegalny. Ścigała tych bieda szachtowników policja, no ale z czasem już to był proceder na tyle liczny, że i dano se niekiedy pokój. Są my na polu po Orce, tutaj przy ulicy Marta Waleska i mamy richtig węgiel, mamy czarne złoto, czarny diament, sól tej ziemi, sól ziemi czarnej, sól śląskiej ziemi. Richtig kuknijcie, tu mamy richtig węgiel, czasem można pomylić to z kamieniami, to nie wiem, to można i kamień, ale to je richtig węgiel. Kuknijcie. Czarne, prawda? Kuknijcie. No, trochę jest z ziemi. O!
na czarno. O, węgiel, drugi węgiel i obiera to do domu. Choć nie mam pieca na węgiel, mam centralne ogrzewanie, to może to sprzedam. Wiele to je dzisiaj warte. W 1933 roku w Niemcach nazisty ze Hitlerem dochodzą do reskirowania Republiką Weimarską, no i zaistniał Trzeci Reich. Tam kryzys zostaje opanowany. Niemcy mamy 20 km odtąd. I co się dzieje? Ślązoki, które robią tutaj na grubach, zwalniają się, idą pracować, idą robić na grubach w Niemcach pora noście albo pora 10 km dali. Ci, co są bezrobotni, ci, co w biedaszachtach kopią węgiel, też niektórzy tam idą. I kaj robią na grubach? Głównie we śląskim Trójmieście pod niemieckim reskierunkiem, czyli we Gleiwitz, Beuthen albo we Hindenburgu. I wtedy jeszcze świat nie wie, co będzie we 1939 roku. Wtedy jeszcze Ślązoki myślą, że richtig Hitler to jest wybawienie. Nie wiedzą, że to nie to samo co Kaiser Wilhelm, co kanclerz Otto von Bismarck i jego następcy. Toż czekają tutaj na Niemców. I nie ma się co dziwować, że w 1939 roku, kiedy Niemcy, Wehrmacht włazi tutaj na Śląsk, który jest pod polskim reskierunkiem, to większość Ślązoków wito je ich blumami, bo o co się rozchodzi? O geld. Niemcy zapewnili im geld personom, które poradziły, które robiły, a tu pod polskim reskierunkiem nie. O co rozchodzi się ludziom? O geld, o chleb. Tam je chleb, tam chcą żyć. I bez to czekali na Niemcy, tęsknili za tymi Niemcami, tęsknili za tymi czasami, kiedy tu były Niemcy, choć tak jak Żech powiedział, były to już inkrze Niemcy. Tam grubiosz we jeden dzień zarabiał tyle, co tutaj na grubie we tydzień. I to jest jeden ze powodów, tak jak Żech powiedział, czemu Ślązoki tak owacyjnie witały Wehrmacht. Na rozmaitych placach we górnych łaziskach, średnich i dolnych były biedaszachty. Po II wojnie światowej te pola przejęła gruba Bolesław Śmiały i powstały rozmaite pola. Było w mianach Kasia, to było pora takich pól, we Wyrach i we Łaziskach, a we samych Łaziskach, we górnych Zosia, we średnich Hanka i we dolnych pole Łaziska Dolne. Tutaj w towarzystwie tych pięknych baronów są my na osiedlu Zośka. Tutaj w latach, no i na tych większych polach, w latach 1955-1964 była gruba odkrywkowo, ale to wszystko legalnie było pod reskierunkiem gruby Bolesław Śmiały. Kaj wydobywano węgiel na niskich pokładach metodą odkrywkową. Kiedyś gadano, że to był księżycowy landschaft. Jeszcze bardziej po śląsku można by powiedzieć miesiączkowy landschaft. Dzisiaj nie ma już po tym śladu. Są tu pola uprawne, tak jak widzicie tu, i na większych placach tych placów jest mocka i las tam. I też, że kiedyś opisował tamte place przy jakimś tajliku. Pytanie, czy po 100 latach, po wielkim kryzysie gospodarczym, kiedy zaś mamy wielki kryzys ekonomiczny, wrócą czasy biedaszachtów. Już wróciły. Ostatnio przed miesiącem media donosiły, że we Wałbrzychu, kiedyś w Waldenburgu na Dolnym Śląsku, takie biedaszachty odkryto. Trzeba dać pozór, jak się łazi po lasach, bo tam one są zasute tepichami i ziemią, co by nie wpaść w dół. Już zasuwają te nielegalne biedaszachty, no ale jeszcze niekiedy są.
We Katowicach i Rudzie Śląskiej ponoć też jakieś są, bo tam jeszcze mamy wągiel kaj leży blisko gleby. Są niskie pokłady. Jak żeście widzieli, we Łaziskach też są takie możliwości. We Waldenburgu, we Wałbrzychu już takie procedery miały miejsce we 90 latach XX stulecia, 20-30 lat do zadku. Kaj zawarli gruba i te grubiorze nie mieli co ze sobą robić. Toż czasy bieda szachtów wracają. Mamy wielki kryzys ekonomiczny. Czy w Łaziskach zobaczymy bieda szachty? A mono już kaś są i no o tym nie wiemy. Dziękuję Wam za dzisiaj, abonirujcie mnie, przepraszam, że może tak mało profesjonalnie i się wypowiadał i że się mylił, ale fest piździ ciągnie od zolu przemoczone szczewiki, że miał, że się musiał przeblec. Deszcz był fest, warunki są niefajne, no ale teraz przestało padać, a ja dzisiaj spełnił swój obowiązek wobec was, bo niektórzy mi szajbnęli, że bez tajlików we piątek o 6 na wieczór nie mogą żyć. Toż to robię. Chowcie się. Kifer jeszcze je, nie sprzedany.